Sacrificiochu o tal vez niwanchis privilegiochu niwanchis devoción matutina kunan diapaj? Munasqa khuyamasi uj mark'ayta apachimuyki imaynalla kasaykichis sapa ujniykichikpa kay p'unchaypi kallpachakuspa kasun Diospaj qhelqasqanpi. Invitayki khuska ñawirinata maychus kasan kay libro de Mateo 16 sojtayoj chantapis 14 chijllasqan nin ajinata. Chaymanta Jesús yachachikojkunata nerqa, Pillapis yachachisqay kayta munajqa munasqanmanjinallataj purinanta saqechun, cruzninta oqharispataj qhepayta jamuchun, nispa. Pichus noqanchejta cruzninchej kapuwanchej chayqa, cruzninchejta jap'ina qhepanta Diosninchejpata noqanchej qatiyachana munasqa khuyamasi. Imaraykutaj noqanchejta parlawanchej kay cruzmanta? Arí, si noqanchej riyta munanchej Señor Jesucristoman chay tukuy llakiyninchejwan, chay q'epinchejwan, tal vez juchanchejwan chayqa, jap'ina tiyan chay cruzninchejta. Chay sacrificio noqanchej qatiyachana tiyan Señor Jesucristoj llanninman rinapaj. Imatá noqanchej chayllanpi tarispa kasun? Kusikuyta. Paz, tranquilidad, munayta munasqa khuyamasi. Jatun wiñayta noqanchej tarispa kasun chay cruzta jap'ispa. Noqanchej chayta q'epispaqa munasqa khuyamasi allinta kawsaspa kasun. Pero si noqanchej mana reconocesun mayqenchus kasun juchanchej chayqa difícil noqanchej jap'iy chay cruzninchejta apanapaj o rinapaj Diosninchej Tataman. Señor Jesucristo chantapis niwanchej ajinata qhelqasqanpi, Qankuna sacrificiotachu ruwasaykichis o manachu ruwasaykichej? Ma importanchu maska deudayojchus kaykichis Jesucristoj ñawinpi. Payqa kachamunña uj k'ata churi wawanta wañunanpaj qanpajrayku. Chantapis sacrificiota payqa ruwarqaña, yawarta t'akarqa kay pachapi. Chayman jinataj munasqa khuyamasi qan niy, Gracias Diosniy Tatay, qan Jesucristota kachamorqayki wañunanpaj. Kunan p'unchay sonqoyta jaywayki, kunan p'unchay noqa jaywayki chay cruzniyta, chay llakiyniyta, chay juchayta, qan pampachay, qan chay purinaykipi, jatun puriypi kawsachiway nispa, qan chayta niy munasqa khuyamasi. Tukuy sonqomanta Señor Jesucristo jap'iytawan chay willayta abrazasonqa, chantapis nisonqa, allin jamusqayki waway, kaypi kasani nispa paywan khuska kawsakapuyki. Aska recompensa apamuwanchej chayta ruway. Qan imata suyaspa kasayki, invitayki kunan Diosninchejman kutipunaykita. Diospaj yanapayninwan kanachej kunan día k'ayamincha watejmanta tinkunakunapaj. K'ayakama.